Temaşevanên birêz, guhdarên hêja û delal, em û hûn xeleka 26a ji programê Helbest û Hunerê digel du rêzdarên hêja ji bajarê Hesekê, bajarê Tî. Helbestvan Miş'el Osman bavê Nisrîn û hunermenda hêja keça nuhatî xwarziya delalî Diyana Hesarî em û hûn û her du mêvanên rêzdar fermokin mêvanên rêzdar. Roj baş, êvara û bixêr, bavê Nisrîn, Diyana dema we xweş be. Dema we jî xweş be û êvara we bixêr û spas ji bo Gul TV ku ev derfet da me em hinek ew ew kul û mereziya a ev çend Diyana te tiştî jê bikê. Dema we jî xweş be, êvara we jî baş. Ser sera û ser çava hatine. Bavê Nisrîn em ê dest pê bikin ji gel te. Çend pirsê rotînî bavê Nisrîn li ku dijî ji çi wextê de dest bi helbestê kiriye berhemê wî çi hene di gengeşê de pirsnî din wê xwe dest bên fermo ki bavê Nisrîn. Belê spas bo te birayê Enes. Em gelkî bi dirêj nakin ez Mişalê Osman im di sala heftê de hatime dinyayê. Sebaretî têkiliya min bi helbestê re ji heyemê xwendina a navîn bû yanî a a sanewî. Tevî ku ez di li gundekî ji herêma Dirbêsiyê ez li wir ji dayik bûm lê min jiyana xwe li bajarê Amûdê derbas kir û niha ez li bajarê Hesekê dijîm. Wekû berhem ê çapkirî tenê dîwanek tenê min çap kiriye di 2017 de bi navê Nîv Piyal. Nîv Piyal. Û destnivîs destnivîs jî çar şano wergerandin ew komek li bajarê me Hesekê hebû Koma Roslîn ya şanogerî a mamoste Mihemed Resûl wan tevî derhêner bû têbû. Li çar şano ji wan jî wergerandin. Wekû wekû lêkolîn lêkolînek min li ser rojnamegeriya Kurdî heye. Ew rojnama Kurdistan me dest pê kiriye yani a di di çerxê bîsta de ye. Destnivîsê. Pirtûkek dijî wilo karekî hevbeşê navbera me û mamoste İbrahim Abdî Bavê Şêrîn li ser nemir Mihemed Şêxoyî jiyan û huner bû lê wekû pirsgirêk di navbera me û malbata nemir Mihemed Şêxo çêbû me jiyan rahiştê tenê em ê stranê wî bihêlin. Pirtûk ji 248 rûpela bû. Em ê jiyanê jê bifirînin û nêzîk inşallah wê ruhniyê bibînin. Û hêjayê gotinê jî ez di komîteya cîbicîkar ya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyeyê. Em ji we re spas ji te re û hêviya kar û xebata bi rastî tu çalak bavê Nisrîn. Pîrozbahiyek hûn di endamê komîteya birêvebir dengê min dikin tu mêvan e û mamoste Emran Menteş mêvanê te ye. Silavên ji wer hene û pîroz be ji komîta nuh birêvebirên nuh bi hêviya karekî serkeftî û pîrozbahiyek ji komîta Hesekê. Konferansek we çêkir li Hesekê pîrozbahiyek ji rêvebirê mêr yek. Ew konferans beriya beriya du roja bû. Mamoste Seyfeddîn Qadirî bû serok û mamoste Said Yusuf bû cîgirî wî û mamoste Abdulxenî Hisên jî bavê Hozan ew ji bo berpirsyarê ê ragihandinê. Hêjayê gotinê jî min xweşbîr kir silav û rêz û hermet ji çi kesê ê niha li me temaşe dikin. Spas ji te re jî pîrozbahiyek ji Komîta Birêvebir ya Şaxê Hesekê hêviya kar û xebatek xweş û çalak em ji wan dikin. Diyana İnşallah em ê gor hêviya miletê xwe bin inşallah. Spas ji te re. Diyana em ê bên cem te serçavat hatî Ser serat hatî Diyana ehlen we sehlen di programê helbest û hunerê de Diyana kî ye? Diyana Hesarî ji kînga de ji çi wextî de dest bi hunerê kiriye? Çi strana tu dibêjî? Çi rengê strana yanî? Fermo Diyana kerem ke. Ji 2002 de ez çêbûme û û ji 2018 de ez dest muzîkê kir û stranê mamoste Adnan Menteş ez dibêjim awaz stran ê wî ne û awaz mamoste Mehsûm Eşkakî ye. û stranê û ez stranê mamoste dibêjim ê Said Gabarî yanî ê hemû ka ez stranê wan dibêjim. Maşallah, maşallah, maşallah. Serkeftî bin inşallah Diyana û silavê me ji mamoste Emranê Menteş re û ji Masûmê Şikakî re gerek pir piştgiriya te bigirin tev di. Tev di piştgirê te bin inşallah wê piştgirê te bin. Bavê Nisrîn em ê Ji te dest pê bikin helbestekê te çi amade kiribe em guhdar in. Qurban na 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 em ê em ê ji xwarziya xwe diyane dest pê bikin. Wilo muzîk ew ser ser ew ew bingeh e bingeha giyanê. Bavê Nesrîn me di program de me tiştek ji gotinê mamoste Emran Menteşê û ji awazê mamoste Mehsûm Şikakî. De fermo. Kerem. Kerem. Gelkî spas, gelkî spas Diyana. Maşallah. Serkeftî bi Diyana Robro inşallah tê pêş kev mazal xalê te Emran. Li pişteyê û Masûmê Şikakî mamoste Masûmê Şikakî li pişteyê tê ro bi ro pêş kevin inşallah serkeftin ji te re Diyana gelkî spas ji te temaşevanên hêja û delal em ê helbestek di do bavê Nisrîn jî bixwînin em ê hinek komintê we kontrol hinek kominta ji me amade bikin spas ji we tevdarê ji we û komintê we re bavê Nisrîn kerem kir. Em guhdar in. Qurban te got madam xalê xalê te Emranê Menteş li pişta te ye ez jî xalê wê me. Îca îca ji xwe gitti jî bû li pişta wê wê serke wê bifirin. Wê serkeftî be ebeden. Û û silavek germ ji bo bavê wê mamoste Ezîz ve ev jî ew jî mêvanê min e. Silavê me jî jêr hene. û serkeftî bin inşallah hûn ê giş em ê giş piştgirê Diyana bin fermo kir. Ji ber ku ew xeleka a buhirî li ser pêlewaz a bû hema yek pêlewaz ji ser dest pê bikin. Ya Allah. Tê dilê min rehet bik walla. Kerem kir. Ji jînê te bar kir siwarê kulan Derabe bi sazê tu şake dilan Tu bû perperîkek ji ronya welat, Şima sor û te'lî ji ter bû xelat. Gelê min biahîne bavê felek, Li dor te civîne ji rengê xelek. Nizanim çi bêjim dilo rabe bes, Eva çende sal in nedîtî tu kes. Buhar bû ji merma tenê te'le dem, Ji lewra dimînin timî dil bi xem. Felek xweş neyare bi me re timî, Li ber wê tu caran serêm naçimî. Bi gorê şehîdan, bi sonda giran, Di nav gel dimînî wekû pakrewan, Di rêza şehîdan jimara te ye, Bilind e cihê te di nav dil de ye. Ev helbest li ser nemir Bavê Felek e. Xuyayî her bijî deng û hest û dil sax bin bavê Nisrîn te dilê min rehet kir bi vê helbesta ez ez aşiqê helbesta terazo kirî me. Gelkî spas ji te re bavê Nisrîn. Spas ji bo te jî. Diyana baş hûn her do yekin gelkî baş in yanî em narin û nayên. Diyana te çi amade kiriye? Me mistranek disa ji mamoste Emran min te ji helbestê wî de û awazê me mamoste Mehsûm Şikakê disa me me amade kiriye. Serkeft ya Allah. Em guhdar in. Wey deng xweş bê, deng xweş, deng xweş, deng xweş. Gelkî spas Diyana hêja. Ez dibê qey yanî bele cîhazê xijînek tê. Deng ne serrast e sed di sedî di lê xweş ha baş e û lê ez dibê qey ha ji cîhaz piçkek weş tê diheyî. Wextê bavê Nisrîn diştexile gelkî dengî wî safî ye. Dibe tembûr piçkekî xijîn tê diheyî teban ev bernamec giş wilo ne biladî. Lê gelekî baş e û serkeftî bi Diyana. Spas, gelek spas. Spas xweş. Bavê Nisrîn Belê helbestekî. Tu azad î. Tu çi dibêje em guhdar in. Her bijî. Xwedê mamoste bavê Elend li dawiya min digere. Bavê Elend. Bavê Elend telefon berî program bide qakî. Em ê hinkî ji pêlewaz bikevin ê siviktir. Kerem ki. Çima felek pêrînê ji me tîne stêr firriyan stêr firriyan ji me hêviyê distîne çi bikin ji qutara çiyê em tên xwar hatin girêdan û ew tev gurê har ne cî ne sîdank dimirin ji hejarî rê girtîne bi ser de rojên tarî Xwedîxêran li me ev dil kirin doj, Dafan li ber me vedidin bi şev û roj. Ez ê bibêjim çi bibe ez ê bibêjim, Ji bo ala rengîn ez mest û gêj im. Mêvan im ji mir dibên hûn mêvan in. Li ber çavan diçêrin xweş dizanin. Kelem in ji lewra em jî xizan in, bi xwedanê şev û roj bar giran in, mixabin em ji hev re zana û jîr in, kewê ribat in em ji xwe re kwîr in. Mixabin. Dest xweş bi mixabin. Mixabin. Kontrol hinek Komint Wejmer Banyan baş bû. Îdrîs Serhokî pismanê hêja û delal li Şingalê yî, helbestvanekî jîr û jêhatî. Dest xweş mamoste pisman. Spas. Emran Şêx û helbestvanê me hêja û delal. Azif ve eda diyana ra'i welakin fî sada. Bine? Hebeza lew yetealec el-emr. Sadak heyî. Bavê Nisrîn. Wa mamoste Emran Şêxo jî gotiye Ezif ve eda diyana ra'i lakin fî sada hebeza lew yetealec el-emr. Wa şebab li dora diyana ne înşallah wê wê çareser bikin. Ehmed bavê Şêro şev baş mamoste bavê Loran. Şev şeva te jî baş be mamosteyê hêja. Ranya Qasim dengê te her hebî Diyana Delal. Spas. Doktor Berzan Faris her bijî Diyana Delal û hêja. Her bijî ji te re jî. Emran Menteş Diyana Hesarî her bijî. Her bijî tu jî. Gelî hevala hinek hinek komenta Felek Musa muwefeqe Diyana spas bi tewfîq inşaallah. Bavê Elend xwezî Mişel Osman bavê Nisrîn li ser evîna xwe ya paşî bibêje û xwişka xwe tev û bixçka xwe tev dagire û li gel Imranê Menteş her razî. Evîna dawî şexwaz bavê Bavê Nisrîn. Bavê Elend evîn helbestek ser evîna te dawî dixwaze. Deriyê te bigire. Her bijî bo we. Bavê Elend helbestekê ji te dixwaze ser evîna te dawî. Rûken Liyaz Diyana Hesarî her bijî. Spas. Suad Mihemed, Rêzan Mihemed. Gelkî spas ji we tevdarê temaşevanên hêja. Komint bi rastî pirin. Salah Mihemed, Salah Ebu Ednan. Meselxêr hunermendê me hêja gelkî spas. Ji we tev dare Ehmed Bavê Şêro serkeftin ji bo Diyana. Seyfeddîn Mele tu jî spas ji te re. Bavê Nesrîn spas ji te re helbesta te me dawî mixabiniyê. Hozan Bavê Hozan dembaş dembaş ter jî mamosteyê hêja û delal ji vir heta Qamişlo. Mijdar Zanyar êvar baş êvar baş ter jî mamoste ji vir heta cê tilê. Bajarê te Tirkûb û hewtê bîra min. Li Bakurê Kurdistanê. Suad Mihemed Can Mesûd Xanî Diyana Em ê bên gel te û stranekê tu çi dibêjî tu amade yî. Tu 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 azad î û em ê em amade li te guhdar bikin. Kerem kir. Ez stranekê bêjim helbestvan û awaz Şêrwan Brahîm ez strana wî ji we bêjim. Kerem Kerem her bir. Çavem ranazê Esim gandine Çavem ranazê Esim gandine Way deng li dinê bi spas ji te re Diyana serkeftinê em ji te re dixwazin Diyana hêja. Diyana tu tu dema tu helbesta tu strana hefz dike pir tu pêr diwestê yani çi qeysî tu hefz dike? Dine qil sene. Maşallah, maşallah. Dine qil sene qil ezber dike, basım dike. Maşallah, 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 maşallah. Xwedê te biparêze û serkeftî bi ya Reb. Serkeftinê ji te re dixwazim Diyana. Bavê Nisrîn. Belê. Tiştê te amade kiribê em guhdar in. Fermo. Qurban di jiyana min de du kes helbest li ser kesayetiya min danîn. Yek ji wana şêwekar Luqman Ehmed karmendê Dengê Amerîkayê beşê Kurdî ew ya di not û di dua de bû. Ew kesê di dua êge helbest ser bidanî mamostê hêja Mihemed Ferman ez bêjim bû mêvanê xelekate jî. Bavê Dilo. Belê. Silavê me ji wîr jî hene. Di malikek xwe de nizam gotibû tevî ez te nas nakim jî wilo ew dilsoziya wî dilpakiya wî rabû min jî helbestek lê vegerand hema ez ê wê bêjim. Her bijî, her bijî bavê Dilo hêjayî bi rastî tu jî hêjayî. Kerem kir. Sax be. Tu temaşevana tev dihêjane. Kerem kir. Ji bo zimanê naz û şêrîn li dilsozan her digerim ez. Ger te min nas nekir birawo ji welatê rojê kurd im ez. Bê hedanim her kar û xebat ji bo milet tim deyndar im ez. Ne deyndarê peraha. Bê hedanim her kar û xebat ji bo milet tim deyndar im ez. Rêbaza me berz û bala ye ji bo wê her xizmetkar im ez. Ji kevçika dil gurzek nêrgiz ji bo te diyarî dikim ez. Ez jî gurzek gurzek gul ji bo te û bavê Diloy hêja Biladê li me temaşa dike lê ne îro me kiriyê şemî ji bedêla înê bi belkî nizanibe. Ya ew gelkî ji program hez dike û bi her xelek ew yek ji temaşevana yî. Silavê me ji te wî re û destê te sax be bavê Nisrîn. Diyana te got ez stranê di nav di nav navar te got ê Seîd Gabarî. Di yek wê li cem te hazir hebe te bigota gelkî baş bû. Taleba min ha ne a kesî bî. Lê tu ne amade bin nebêj ha. Yanî ebeden ehrac tune. Tu ne amade yî te hefz nekirî na. Kerem ku. Ey. Ey bilbilê dilşadî hela were bike fîxan Derdê me giran e lo bira birîna me kûr e Dûrî te bikim cerg û dil û mila ku enca Dengê te xweştir ji ney û nay û bilûr e Zê hawir bi dengê ji sirûxayê sipaye Hawir bi ji dengê xweşina dehl û rezaye Hawir sisiya ji pêna Şema xwe gula ye lewra ku di dilê te bi navê te meşhûr e. Kerwanê me bavrê ketî lê şev reş û tarî Sermaye te rez kuliyê di ber pê hev dibarî Tahroz ve şelafek tîne me ji carkî narî Warê me welat e ey heval rêga me Wey her bijî her bijî gelkî gelkî te xweş kir Diyana. Gelekî xweş bû bi rastî stranek xweş û te xweştir kir. Her bijî Diyana Delalî. Bavê Nisrîn Belê mamoste. Pirsek te di nav pêşgotina xwe de te got te got pirtûkek me û bavê Şêrîn heye. Hayê min jê heye taban. Lê te got ez ê jî em ê jiyana rehmetiyê Mihemed Şêxo jê derxin. Belê. Ger ihrac tune bi çima? Ge ihrac tune bi hebe hebe na min nego. Min pirs nekir. Wekû pirsgirêkekî malbatî yanî malbata wî xuyayê pirsgirêkek wilo derketiye yanî têkîlî mir kirin. Ha. Xwedê me me biryar dam û em ê jiyana wî rahijîne. Madam wilo ebad jêr hene û wê serêşayî tê hebe hema ne lazim e. Tevî karê salayê jî yanî ji 2007 de ez û bavê Şêrîn wekû lêkolîn bû yanî heta em gihaştin ew endamê koma serkewtin ê wextê li Beyrûdê gihaştin endamê wan çi kesê têkêlî bi Nemir Mihemed Şêxor dikir me xwe digihandê yanî û lêkolîn wilo ye yanî ji deva tê girtin. Taban. Ê bi daxewa ji qewla soraniya bi mixabin yanî. Em ne poşman in ser karê xwe lê jiyana wî em ê rahijêne yanî. Û nêzîk înşallah wê Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûrî çap bike. Serkeftin ji we û karê we re û xwezî ew problem bihata rahiştin û jiyana wî jî ketiba pirtûkê wê zengîntir ba bi rastî lê îcawa hûn gihane asek bi we rahiştiye nêzîk inşallah em ê bibînin çapkirî û em ê bixwînin. İnşallah, inşallah. Mamoste Emmar Musa li Hesekê yê ser WhatsAppê nameyek ji me rê kirî dibêje dibê ez belkî ez bigihêm ser xelekê lê ez negiham tê vê komentan bixwîne. Dibê Kurdistan el-Xerbiye bi erebî daniye. لا تعطي أكثر من الطاقات السلبية. الماء حلم. الماء المالح حاجة ملحة ولكنها حلم. كيف يجد الشاعر وقتا ونفسا لكتابة عذب الكلمات في الحب أو عشق الوطن؟ والله والله براسي قلقي جراني قلقي سباس شر ماموستا عمار تندرسيك پاک ji bavê te jî dixwazin dibê bavê min piçkî nerehetê bi hêviya tenduristiyekê pak ji bavê te re. Mamoste Mişel em li cem te ne. Tu çi dibêjî em guhdar in. Fermo. Yekî ser bajarê xwe bêjin mamoste Enes. Kerem. Ser bajarê me bêj cê serkeftinê yî. Yani rewşa a berî neh sala û rewşa niha em tê de hino hino xerabtir dibe. Girantir dibe. Rast. Ev helbest a a berî çend salayî li jor li jor heyv tovên bîranînan geş dike û balafir jî di tariyê de dastanên wêranbûnê bi tîrêjên agir dirêse, stêrkan vedimrîne. Bajar vala ye, tengezar e, dergeh girtî ne, ne çivîk, ne kevok, pisîk li kolanan jar û mest in. Hechecîkan hêlîn hiştine, zarok li pey goga tirsê xwê didin ma ev çi dinya ye lo? Bazirgan me zorga kirine, rojane sed carî me dikujin, de ka em dewranê vegerînin. Mêrxasekî digot, Em ê wan bikin bênder, wan bişewitînin, tenê wê poz li jor bimîne. Gelo gelo çend siwar di vê toşê de bê mirad çûn? Karwanê herî dawî, buhar, buhar û ew qirşika bi tenê dizîn û çûn. Li ser sînor xewna azadiyê raxistin û çûn. Ji mêj ve ji mêj ve çemê Xabûr û Ceqceq nema xumxum ji wan tê. Bo bo çavên ku zuha bûne jiyan nema xweş e lo. Her şev 33 gule ser gulên çilmisî dibuhirin û terafa darê qizwana ji çiyayê Homan digihêje kewkebê milan, dengê şûr û mertalan Brahîmê Paşê şiyar dike, derwêşê Ebdî li deştê winda dibe, fermanan dihejmêre. Qîrîna Edûlê erdê diqelêşe, kêra xiniz di dest de ye, bo viyana dijwar dibêje, Ji te hez dikim derwêşo, ji te hez dikim welato û ji bo û ji bo roka di nîvê alê de vane şervan nehtorê çem û çiyan. Her bijî dest û hest sax bin bavê Nisrîn. Dest û hest sax bin bavê Nisrîn. Her bijî Mişal Osman bavê Nisrîn hevalê xoşewist her bijî ji te re jî. Diyana Ciwan Îsa dibê dibê etlub guniyet الأغنية التي غنتها في حفلة سعيد قاباري تمثالي وقتي الخربيكة جي شي ez nizanim ew wilo dibêje. Ciwan Îsa. Her bijî Diyana. Dayê wezê dicengim. Esmerkî çelengim, dayê zî bicengim, peşmergekî çelengim, çekê me milane, dîlan dengê tomane. Çekê me milane, dîlan dengê tomane. Ez ê çiya helînim, bi dijmina kelînim. Ez ê çiya helînim, bi dijmina kelînim. Ger şehîd bûm nedayê, ez ê pêşmerge me dayê. Ger şehîd bûm nedayê, ez pêşmerge me dayê. Dengê te yê hatî weke rizgarkên welatî. Dengê te yê hatî weke rizgarkên welatî. Divê wer cem me rûnê Kurdistana şêrîn e. Divê wer cem me rûnê Kurdistana şêrîn e. Dayê ez ê bicengim, peşmergekî çelengim. Dayê ez ê bicengim, peşmergekî çelengim. Çekê milane, dîlan dengê tomane. Çekê milane, dîlan dengê tomane. Her bijî, her bijî, her bijî deng li dinê bi diyana. Pêşerojek xweş û geş inşallah li pêşiya te diyana inşallah. Maşallah dengê te xweş e bi rastî û hestê te xweş in û îca grûpek hunermend û helbestvan jî li dor te piştgirê te ne tê pêşkeve bi wilo bi qevza ne bi hêdî hêdî inşallah. Gelekî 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 spas Diyana. Bavê Nisrîn. Belê qurban. Wek proje hûn di rêveberiya di komîta rêvebira Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan Sûriya. Di projeyê de çapkirina pirtûka hene? Belê qurban. Heye. Niha hinkî wilo tedî piştî kongir li dar ket, niha piştî wilo mijûlbûn di avakirina şaxa de ye. Hinkî wilo berfireh li Kurdistanê tedî du şaxê me hene li bajarê Duhokê û li Hewlêrê heye. Her wiha li Ewropa heye. Heta sebaretî bajarê me yê vir yanî hîn Dirbêsî mayê, Amûd mayê, Qamişlo mayê. Tenê ana me du konferans li dar ketine ê Girkêlegê û Çilaxa û ê Girkêlegê û Çilaxa yek şax e û ê Hesekê. Ê dijî di pêrê inşallah em wan jî li dar dixînin. Her bijî ji wan. Lê mebesta min wek proje, pêşeroj wê çapkirina pirtûka hebe? Belê qurban berê berê niha Berê hebû. Jimarek baş ji Berê hebû. Jimarek baş ji pirtûka hat çapkirin. Ev proje di civata komîteya a cîbicîkar jî de hat pêşniyarkirin û wê bi rengekî xurttir bî yanî ji berê. Aha. Wekî me pirs kirin pirsek pirsekê tînî bîra me re bavê betîbar ser em ser ekranekê ne wê wê şert û mercê wê hevalê yekîtiyê bin ya nivîskar îşê jê tune. Ev xal taybet hûno me baş tê gengeşe nekiriye lê lê baweriya min de wê ev taybetmendî tune bî yanî ew pirtûka agê sûde jê bê wergirtin û pirtûkek balkêş bê yanî pirtûkxana kurdî zengîl bike em ê bêtir guhdanê pê bikin. Ne ne yanî ne ew mercê divê divê endam bi divê yekîtî de na. Her bijî serkeftinê em ji kar û xebatê wer dixwazin. Bavê Nisrîn em û te û helbestekê tu azad tu çi bêjî lê ez bê belkî bavê bavê Elend gotibû helbestek evînî. Derdê wî û Imranê Menteş helbestê evînî ne. Bavê Nisrîn. Belê, belê, belê. Wallah ez zanim, ez zanim bavê Elend wê dawiya min û mamosta Emran her du kar bîn ez zanim. Bavê Nisrîn. Zoram xor sitîrê bavê Elend. Bavê Nisrîn git dibîni giranê xwe ser biqevî. Na na nexembe. Ez ê yek evînî li ser can Nisrîn bêjim a bi berê min ser got. Her bijî, her bijî, her bijî. Te nan melar xwariyê. Kerem kir. Ew behsa evîna nuh dike, bavê Elind evîna a nuh tune ye. Evîna me tev di bûyê bi wilo em ji vê rewşê xelas bin û bira ew ala rengîn li ser serê me li ber ba bibe û bela Xwedê emanetê xwe bistîne. Ya Allah, emr tawîl. Temenekî dirêj, kerem kir. Belkî Belkî rojgar rojekê bi me re Belkî rojgar rojekê bi me re bigirnije Dîwarên biyaniyê û pîrhebokan wêran bike Wê gavê, wê gavê em ê goçên xwe berhev bidin Dojeh û tewşbûnê belawela bikin Hê şehjinê Bijardeya xewnê li ser textê tîbûna min, weyla li çavên te yî çelmisî, gava tu paginda xewê ji ser wan hildiwişînî, çawa bi dûrbûnê te bigirînim, çawa bi dûrbûnê te bigirînim û şînewiya çavan derya dixemlînin, hindek ji rondikan kevneşopa derdan e û yên dîtir bazara germbûnê bi dêman re dikin, lêvên girnijîn ji wan derdibin peyamberî omîdan e, ez ê bêm û bêm. Ji dilsojiya te dil hemû navendên hêviyan dixwîne, divê xewnên me ji kulora nan firehtir bibin, ez ê bêm û bêm. Tiştê ku min çinî ji dewlemendên riş û rût belengaziya min e, bextreşiya min e, bila diyarî, bila diyarî demê be, bila diyarî demê be. Diyariya te ser sera û ser çava ji demê û ji me tev dar. Gelekî spas bavê Nisrîn. Gelî hevala kontrol rawend hinek komenta Malîka Oso dest xweş bavê Nisrîn spas ji te re. Sêrwan Brahîm bijî bavê Nisrîn bijî ji te re jî. Malîka Oso dest xweş bavê Nisrîn. Sêrwan bixeyrîn. Bavê Elend. Imran Menteş Imran Menteş meleyê wala nîv meleyê Imran Menteş. Ba Mihemed Emîn Ezîz dibê ez hêvî dikim hûn helbesta ez û tu bi tenê li vir man pêşkêş bikin. Bavê Nisrîn deng hate. Wele qurban ez ê lê bigerim. Ah, eywa, tê lê bigere derfet a Diyana yî tê gi te dît tê ji mamoste Mihemed Emîr tê bêjî silavê me jêr hene. Zinar Elî helbestvan û hunermendê me hêja her bijî ji te re Diyana bi tewfîq we necah eddaîmeyn. Spas ji te re. Mahir Can Mahir Dibê sual ex Miş'el limaza la tequmun binzimam elfennanîn îleykum. Sualeke bavê bavê Nisrîn. Can Mahir dibê sual ex Miş'el limaza la tequmu binzimam bi dam yani elfennanîn îleykum. Çima? Qurban navê yekîtiya me silav û rêz ji bo wî. Navê yekîtiya me Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyeyê. Yani ne ê hunermendayê. Tenê nivîskar yanî ê tenê nivîskara tenê mihemêz dikin rêzgirtin ji teva re. Ah. Lê hene sazî hene ciyê hunermenda jî têd heye. Bes ev yekîtiya me tenê a nivîskara ye. Mamoste silav û rêz ji te re wa bavê Nisrîn bersiv da. Imranê Menteş dibê Mişel Osman bavê Nisrîn xwe xelas kir helbest li ser diya Nisrîn got. Mane me got nan mela xwe arî zane xwe xelas bike. Kirama mela tev dar ji zanebûna wan ez dibêjim ha wextê ez we dişibînim mela gelî hevala ez we pir zane dibînim heta ez we dibêm we nan mela xwe arî yani hûn pir zane ne. Gelek spas ji we tevdar temaşevanên hêja û delal pirsê we hebin daxwazê we strana hebin kominta deynin inşallah wê kontrol bigihînime û em ê jî bigihînin ji bavê Nisrîn û Diyana Delalî re. Seyfiddîn Mele destxweş bavê Nisrîn û Ihsasek. Spas ji te re û ji Ihsasa te re jî. Berzan Doktor Berzan ez bavê Nisrîn baş li ser piskilêt geriyan. Ez û bavê Nisrîn. Silavê me ji te û bavê Nisrîn her duare. Mihemed Emîn Ezîz divê Ca Nisrîn hêja ye tu helbestê li ser bêje. Ca Nisrîn silavê me jêr e, helbest li ser got. Ne hêja ba nedigot. Diyana tu amade yî tê çi ji me re bêje? Ha wa bavê bavê Elen Diyana bavê Elen Stranekê dibê Dîlber. Çi yî Dîlber? Çawa yî? Hûn ji hevdu fêhm dikin ez nizanim. Gotiyê strana Dîlber. Ne cahiz strana tu ji te re te amade kirî bêj. Kerem kir. Kerem kir Diyana. Dilber tu xwedê kî binî li min dikelîne. Dilber tu xwedê wî birînê min dikewîne Dermanê di çavê reş belek tu ji bo min bîne Dermanê di çavê reş belek tu ji bo min bîne Emrê min du 20 sal bû te gopal daye dest min Şîna min du 20 sal bû te gopal daye dest min Xortek bi ciwan bûm te kirim pirê hêvîna Lawek bi ciwan bûm te kirim pirê hêvîna. Lawek bir ciwan bûm te kirim nav pîr û kala Xortek bir ciwan bûm te kirim nav pîr û kala Dûrket meşevîna sor gul û dost û hevala Dûrket meşevîna sor gul û dost û hevala Ew çav min nemane ez digerim nav gund û mala Ew hêz min nemane ez digerim nav gund û mala Tu bi xemt û ciwaniya wekî dermanî min bîne Tu bi xemt û ciwaniya wekî dermanî min bîne. Wey deng li dinê bê. Deng li dinê bê Diyana Delal. Maşa Allah tu xweş diki, dengê te xweş e, pêşerojek baş wê li pêşiya te bin inşallah. Berzan Doktor Berzan dibê her bijî Diyana û nemirî ji bo hunermendê mezin Seîd Gabarî. Ha. Rehma Xwedê li Seîd Gabarî be û her bijî ji Diyana Delalî re bi rastî tu xweş dike. Diyana Bavê Nisrîn em amade ne li te guhdar bikin tiştê te ji me re hazir kiriye. Te tê helbesta ji bo mamoste Mihemed Emîn ya ne? Helbesta ez û dil a birayê min bavê Rêzan xwest. Mihemed Emîn bavê Rêzan. Bi daxewa di wê di telefona min de yî û vay di besê de yî. Lê va îja ji rûpela ji rûpela a Mamosta Emranê jî şî bikin. Te de bira Bilo baş bû. Ev helbest min diyarî bavê Rêzan kiribû ha. Ha ya. Ez û tu Ez û tu bi tenê li vir man. Dîmenên darbestan çavan diwestîne. Bazirganên şevê qeşmer welatê rojê difiroşin. Erê birayê min erê. Erê birayê min erê. Tenê ev dil maye. Tenê ev dil maye ji bo birînan, ji bo bîranînan. Nimêja cejnê dike. Û xak jî tovên bendewariyê tê de diçîne. Sal diborin, şev û roj bi wêneyê giran. Erê, erê delalo. Erê, erê delalo. Kela dilê me, kela baba gurgur e, lê nik nebû û nebû. Kezeb, kezeb parçeya anê nahewe. Hinek li vir, hinek li paş têlên bistirî, xapandina salan, hêlîn bi xwe re bir û hîn bi şûn de riya me dûr e. Gelo wê heyamek bê em ji pelê darên zeytûnan keşwara ava bikin? Ji dilopên xwîdana xwe buharê bixemlînin. Lê hîn û hîn kela dilê me hênik nebûye, hênik nebûye. Xwedê Xwedê kela dilê we hênik bike bi bi dîtinek xweş û geş bi bi ev rewşa xerabî reş ser me tev da bê alî. İnşallah, inşallah. Spas ji te re bavê Nisrîn. Spas ji bo we jî. Mamoste Mihemed Emîn daxwaza te bavê Nisrîn pêk anî. Em ê hinek komenta kontrol hinek komenta heqê temaşevana li me heye bi rastî. Malîka Oso kul tewfîq li cemî û şukr kebîr li exî Enes. Gelekî spas ji te re jî xwişka hêja. Ezîz Mihemed hûn tev di serkeftî bin. Serkeftinê em ji te re jî dixwazin. Simko Botanî Botanî. Silav û rêz bo te û mêvanên te, silav û rêz bo te jî mamosteyê hêja. Can Mesûd نطالب ديانة تغني لنا أغنية والله ne mefhûm mamosteyê hêja. Te bo dihan da baş bû. Min jê fêm nekir. Bijî Diyana. Narîn Ömer rêz û silav helbestvanê hêja bavê Nisrîn. Spas mamosteya me hêja û delal. Mihemed Emîn Ezîz spas bo te mamoste Enes spas ji bo te jî. Zinar Elî deng li dinê bi rew'a ihsas cemîl her bijî ji te re diyana Allah yuwefqek ya Rab Allah yuwefqek ya Ebu Mazin. Egîd Hesarî bi tewfîq Rebbî Xwedê we tev da biwefqîne. Narîn Umer şev baş û xweş mamoste Enes ji te û mêvanên te re şev baş ji we tev da re spas mamosteya hêja. Wellay camêrekî tiştek danîbû nizan min ne min ne pir jê fêm kir. Daxwazek wan jî hebû. Zinar Elî mamosteyê me yê hêja istemta'na sehra helwe lekum kull ihtiram we teqdîr لعملكم الصادق ولجهدكم والفنانين بشكل عام. سلاv û rêz mamoste Enes we li duyûfek silav û rêz ji te jî mamosteyê hêja. Bavê Elend dibê Hebîb Tilqelb Diyana. Spas bavê Elend. Mesûd Mihemed Elî dibê selam xas min Kurdistan îla exî Ebû Nisrîn. Selam xas ji te jî. Heja Hacî Zulfî dibê bi tewfîq bi tewfîq Xwedê te jî biwefqîne. Gelekî spas ji we tev darê. Diyana Tu azad î, tu çi ji me re bêjî em guhdar in. Fermo ke. Ez ya wisa niha nabînim, nabînim pêşiya xwe nabînim zê bêjim. Ha ew wilo yî, wilo danîbûn. Bes min jê fêm nekir wallah. Pêşiya xwe nabînim. Kerem ke. Ketim axa evînê dikişînim car û jinê li serê min danî çîroka mamozînê. Ketim axa evînê dikişînim car û jinê li serê min danî çîroka mamozînê. Nabînim wez. Nabînim pêşiya we nabînim Nabînim ez nabînim pêşiya we nabînim Ji bo eşqa evînê ez bûme ar û dînê. Ay, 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 Agirim ez agirim, agirê dilê te me. Ez xortekî dengbêjim, dengbêjê eşqa te me. Agirim ez agirim, agirê dilê te me. Ez xortekî dengbêjim, dengbêjê eşqa te me. Nabînim ez nabînim, pêşiya we nabînim. Nabînim ez nabînim, pêşiya we nabînim. Ji bo eşqa evînê ez bûme ar û dînê. Ay, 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 Wey deng li dinê bi danîn komenta de ev strana dixwest. Wa gihawe gelekî spas ji we tevdarê. Deng li dinê bi Diyana ev strana kê Diyana? A Rizgar Osman. Rizgar? Ne? Rizgar Osman? Rizgar Osman hunermendek her bijî gelekî gelekî xweş e. Gelkî spasî ji te hatine Diyana. Pir spasî ji te hatine deng dinê bi deng xweş bi qurbanê helawtek emûrtî bi rastî gotinê wilo wilo xweş pir ji te hatine. Pir ne yek û du do û sê û deh. Bo gişa. Silav û hurmet ji bo gişa. Silav û hurmet ji bo we tevda bi navê Diyana. Xwedê te biparêze Diyana berêz. Mamoste Simkoyê Botanî ji te re dibêje. Mamosteyekî hêja ye, helbestvanekî payebilind e li Kurdistanê ye. Dibê Xwedê te biparêze Diyana berêz. Ferîd Dawûd dibêje Zoq û ihsas raî Diyana Hesarî. Gelkî spas ji we tevdar gelî temaşevanên hêja û delal. Bavê Nisrîn. Te çi amade kiriye? Em amade ne em li te guhdar bikin. Pêşî silav û rêz û hurmet ji bo çi kesê ê bi silav silava dişînî ser dokumenta ji wan li gor deng hat me birayê Mesûd Mihemed Elî ji Hewlêr û xwişka min Narîn û Pir silav hatine. Beşîr Botanî û çi kesê ê golo navê wan nayê dûra min ser sera û ser şava. Hêviya me ew bû wilo li Diyana guhdarî dikim bi rastî wilo yanî dilê min tê givaştin xwezî xwezî program ji bo wê tenê ba bes em ji xwe lê guhdarî dikin. Xweş e, xweş e. Tu zanê bavê Nisrîn bi rastî diwestin, diteebin wextê ser hev xas dengbêj wilo irhaqek heye. Ne wek helbestvan, helbestvan wilo kêmtir te'ba wî. Îca wextê tu dibêjî tu bêhnvedanekê didiyana. Û cumhurê te. Yani ew strankê bêjî çê dibe ez wilo xewlakî çixarakê vexwim meselen. Çê dibe û Girtin ji temaşevan ez hep. Awayî mamoste Mihemed Ferman hat. Dibê êvar baş, silav û rêz bo te û mêvanên te. Wey ser sera û ser çava bûyî jî. Erê. Bavê Dilo, berî tu bê mamoste bavê Nisrîn helbestek ser te danîbû, got tu ne hazir bû. Silavê me ji te û wî re hene. Malika Oz Malika Oso dibê entum mnewirîn maa ba'd bavê Nisrîn. Hûn her du hevdû dikemilînin. Her bijî xwişka hêja. Mihemed Emîn Ezîz dibê bi rastî hûn sê stêrk in we ezman geş kirî. Di don bavê di donê îcar ber çavî bûyî sê maşallah. Maşallah. Spas ji te re û spas ji we tev da û komintê we tev da re. Ezîz Mihemed divê her bijî bavê Nisrîn. Her bijî tu jî. Entum mnewerîn ma ba'd bavê Nisrîn Malîka spas ji te re. Diya Amûdê a spas. Bavê Nisrîn tê tişkî bêj û tişxara xwe ve xwe tu ama tu azad dibi. Ya te divê tu derfetê di diyana ji kêfa te. Gitew karibi tu hur. Carna carna mere bêriya tiştê kevin dike zî hinek ê kevin bibêjim. Ya Allah kerem. Destpêka şoreşê û ew bûlo bi xwîna germ û bi dilsozî û bi dilpakî û berî gûlo berê wê bê guhertin yanî. Dibe ku di zivistanan de dibe ku di zivistanan de di kolanê di kolanên Salihiyê û Kellasê de bi xumîna baranê re dîsa em bi hev re dîsa em bi hev re bikinin, bigirîn, çixareyan ji dînan re bêxin tevî ku ne li vir in. Boxçikên nan ji zarokan re bînin li cem mizgefta Xelîl li meydana Alûcî em beyreqa hildin di hucreya Seydayê Tîrêj û bêbuhar û rêwî de em sohbetê bikin xwezî dewran hîn û hîn vegere bi dengê dîkan re ji nav tirabêlka Xwêtla û Reşîdiyê bi wan kirasên pînekirî em pilo pilo derînin erê erê. Hinek diçînin hinek diçinin û yê dilsoz û yê dilsoz li paş perdê diponije. Û yê dilsoz li paş perdê diponije. Bi soz û peyman, bi soz û peyman em nema yekîtiya ava dikin, rastî di vî heyamî de dibe arî, yê derewçîn kumê efendiyan daye serê xwe, lê di nîvê xaçerêka navbera bêdengî û jiyanê de wê gul şîn bibin, wê gul şîn bibin. Her hevî her hevî dest û hest sax bin bavê Nisrîn. Derfet a te tu çixara kulo mezbût vexwe û em ê derfet Partiya xwe diyana guhdarî bikin. Taban. Çilo? Ez stran ke bêjim ji gotinê mamosta Emran in û awazê mamosta Mehsûmê ji Fetîn. Silavê me ji her do pilingar kerem ke. Ji te wan ra. Ji derdiyarê min dihejîne. Av û hawarê ji ser diyarê min dihejîne rojê secarê sebra min nema yarê nûkuma çavlêm li wê ma ba xwe do yarê sebra min nema yarê nûkuma çavlêm li wê ma ba xwe do yarê. Duya min bican xweş dibe cihan Bê te qet nabe tu dermanî can Duya min bican xweş dibe jiyan Bê te qet nabe tu dermanî can Wa sebra dila ey di nav gula Ber dengê dila em bikin cîran Wa sebra dila ber dengê dila Ber dengê dila em bikin cîran. Ez dilevînim nar û dînim xwe nebînim ya li xwe dişkînim. Ez dilevînim nar û dînim xwe nebînim ya li xwe dişkînim. Evîn çi xweş e, şahî û geş e, bextê min reş e, yarê nabînim. Evîn çi xweş e, şahî û geş e, bextê min reş e, yarê nabînim. Wey deng li dinê be Diyana hêja. Xwedê te biparêz Diyana. Diyana mamosteyekî daxwazek ji te kiriye Can Mesûd dibê ahîna min tim ji dil tê. Ger tu amade bi. Qurban ez ber nekiriye. Ah. Rêzdarê hêja ez ber nekiriye. Mamoste Enes. Kerem kir. Ji dêvla ew strana xwesteka wî dibê ey felek bo te dînarim wê bêje. Her hebî. Ya. Em Oy felek bo te dinalim koçinê dest Ew çima bextê me hûye em bê dost û bê kes in. Oy felek bo te dinalim koçinê dest Ew çima bextê me hûye em bê dost û bê kes in. قد حكمة قد حكمة وروجا من وهواتب كاني كاني بديت وجب وجنة قد حكمة قد حكمة وروجا من وهواتب كاني كاني بديت وجب وجنة Ew buhara bînî kuştî hêvîdarim xweş dibin. Agirê sar û vemirî çavmenê tê geş dibin. Ew buhara bînî kuştî hêvîdarim xweş dibin. Oy felek bu derdin alim goçi nirgiz çilmisi. Ew çima bextê me hûye em bê dost û bê kes in. Em ê bi dost û bi kes bin inşallah her bijî Diyana. Gelkî spas ji te re Diyana. Bi hêviya nêzîk ne dûr em te stêrk tu ana bi rastî. Lê derfeta te çêbû tu bilind bibi tu bibi stêrkek geş di ezmanê hunera kurdî de. Hemîd Şukrî bavê Sînor dibê silav mamoste Enes û bavê Nisrîn û cîrana me Diyana û hemû temaşevan. Bavê Sînor silavê xwe ji te re dişîne, cîranê te yî. Silavê me jî ji bavê Sînor re hene mamoste Hemîd Şukrî. Silav ji we tevdar temaşevanên hêja û delal. Aras Ezîz dibê mamoste Enes silavê me bigihîne xalê bavê Nisrîn. Silavê te gihan xalê te bavê Nisrîn. Aras Ezîz. Silavê me bigihîne Aras Ezîz. Mamoste Enes em jî jêr dibêjin pîroz bi tesrîha wî ji leşkeriya neçe. A gelkî pîroz be tesrîha te ji leşkeriya neçar. Hêviya pêşerojek xweş û geş. Bavê Nisrînê Delalî. Te çixara xwe vexwar. Belê. Te çi hazir kiribe em guhdar. Ev heyva çû bîranîna Kobana berxwedêr bû. Ema zê helbestekî diyarî te û temaşevana û taybet xelkê Kobanê bikin. Silavê me jî ji wan ji xelkê me Kobanê re yek bi yek. Fermo. Ji biçûk heta mezin. Biçûk heta mezin. Taban. Perperîkên berfê Perperîkên berfê ji dil difirrin û diçirisin li welatê min Li welatê min deşta berêz, qefa kêtkan, warê hemê û ker'ê. Hêsir Hêsir di nav dûmanê de bi dizî dibarin. Boraz, de girman, qenê di binê avê de vemirîn. Mêrxasên Berxbotanê ji dengê qurşînê zarok ji sîbera darên fisteqan bêpar man. Bazirganên xwînê Bazirganên xwînê sînorê goristanan fireh dikin Bêrîvan Bêrîvan çav mîna du pencereyan li ser baxê hêviyan vekirîne Di qerebalixa deşta Sirûcê de xewnên rûmetê birêse Arîn dastanek gulgulî De bila dem hinekî raweste De bila dem hinekî raweste da ku şevê min şiyar nebin bimînin di çe'lek ji bîrkirî de Daha jê heye Daha jê heye girê miştenûrê kenê di çavên te de hembêz kir û keniya Leyla Qasim Leyla Qasim, Bêrîvan û Arîn hêsir ji çavê hev dizîn, pirs şiyar dibe. Pirs şiyar dibe. Çima Qereberkelê kal di gaziya me de nehat? Çima Şengal li ber lehiya fermanan diçe? Çima agirê Baba Gurgur li Hesekê diçirise? Kurdo, Kurdo de ka were. Kurdo de ka were em tozê bidin hêlekê û bi hev re stranên evînê bibêjin û bi hev re stranên evînê bibêjin. Her bijî deng li dinê bê, deng li dinê bavê Nisrînê delal û hêja. Bi rastî comment pir we her dua spas dikin, spasî ji we her dua tê. Spas bo te ba. Spas ji we tev darê. Daxwazek ji Diyana re dibêje etmenna Diyana etmenna txennî ka we bi kud bir gelî hevala kontrol Aha Ferîd Dawûd dibê etmenna Diyana Hesarî txennî uxnî dayê Strana çi qurban? Dayê ez ê biçim çi ez ê biçim pêşmergê çelengim tişkî wilo. Ev ya pêşî gotibû yan duwazî dubare bike. Ha ê wela wa neh danî. Qey dixwaz dubare bike. Wala ez pêşniyaz dikim gi dubare bike ji ber ku xweş e. Ya. Stranê wê tev xweş e. Ya, giş xweş e. Fermo. Dayê ez ê biçengim, pêşmergekî çelengim. Çekê me mêlan e, mîlan dengê kurban e. Çekê me mêlan e, mîlan dengê kurban e. Weyla deng li dinê be Diyana. Maşallah. Xwedê te biparêz Diyana û te pêş xwe ro bi ro. Bi rastî tu xweş dibêjî. Bi rastî. Bavê Nisrîn, bavê Elen silavek ji te re şandî dibê spas xweş. Dibê dibê bera bera dilê xwe xurt bike. Nisa. Dibê hesêbî nel malê. Yani wek ca Nisrîn nel ne nel dor wî ro. Ha, hawa. Bidne min bavê Nisrîn xewî xel bû. Xwesteka wî, xwesteka wî ser sera û ser çava. Ê leg ana gi civata me hazir ba Bê çilo ca Nesrîn eniya xwe xistiye eniya min di ez ê ku herim. Na bi aynek ji te ne lazim bavê. Na ya bo çî feqîra û bira da eşîre. Erê ha Emmar Musa vay mere yê silavî ji we tev dar henê dibê maşallah û sê çar komin çandinê kontrol we ji me re Seydayê me hêja Ubêdallah Seyda dibê eferin bintî Diyana û tehiyatî li cemî. Spas ji te re jî Seydayê hêja. Emmar Mûsa tiliyên te nerizin. Spas mamoste Emmar. Emmar Mûsa her bijî lê ev stran tev bi xem in. Baba Gurgur li Hesekê yî. Walla Baba Gurgur li Hesekê yî. Wê strana bê Diyana wê wê ne stranek xemgîn bêje. Bavê Nisrîn? Belê. Te çi ama amade kiribê em li bendî te ne. Fermo. Silav silav ji bo mamoste Emmar ew jî ji Kurdistanê hatiye û ji miftiyê. Ez ê helbesta miftî hema diyarî we û wî bikim. Yalla. Miftî û çend çirûsk. Êvara cejnê ye, dergehê asman vebû, stêr hatin xwehr. Rengê pertewê hate guhertin, di zindaneke vekirî de Li deşta Alûcî çav westiyan, çog lerizîn, ma dê hêsir xwînê bişo hevalo. Li welatê me di heyamên paşguhkirî de digotin zarok çirûsk in, di quncikên tarî de De ka em pencereyan vekin ji qumirî û çevîkan re vaye vaye bi mayinan me pîroz dikin hevalo. Bi golên xwînê tiliyên demê hinne dikin di refşê kawa dizîn rexşê Rustem di laşên çilmisî de cihokên Cihokên berbangê dikolin hê ma hûn çi ji birînê min dixwazin? Wan bi hêla sînor û windabûnê ve najon, di şevê de bêtir geş dibin. Xunçeyek, xunçeyek du gulokên berfê li ser çavên wê, girnijîna binavkirinê li ser lêvan diçirûsî digot, Ma evqa birînê min tirsok in, bavê min çû, dêya min çû, çavê min çû, bihêlin ez bigirîm. Hinekan bi xwînê bejna xwe şişt, hinek bûn tiraf lê neşewitîn, êş bêdeng ma, Goristan pala xwe da gopalekî. û mistek gazin belav kir destpêka şevê bû seher. Seher nabe. Seher xonav ji ser mijankê xwe daweşand û bi şengebiyê re bo mirinê dikeniya. Keskesor reş girê da li ser welatê veşartî di çavên evîndar û di çavên zarokan de. Ev serpêhatiya gundê Miftî bû, teqîna şeva Newrozê. Bîranînek kuldar dest û hestê te sax bin bi rastî kuldar heta nifşê ki pê bibihîzin jî wê kuldar be. Rehma Xwedê li hemû pakrewana be û ji xwe birîndar rehet bûn û elhemdulillah di nav xwe de ne. Lê bîranîn ma û ma kulek di Hesekê de. Em bi hêvî ne kul ji Hesekê bar kin. Bi rastî pir Hesekê pir kul xwarin. Xembarî pir xwar. Hêviya me ji Xwedayê jor Hesekê ji vê rewşê derkeve. Gelekî spas bavê Nisrîn bi rastî te ca em xembartir kirin diyana me ji vê xemgîniyê der. Stranek geşbîn, stranek Kêf tefa geşbînî. Ah. Yalla. Ya. Ez ê stranek Seîd Yusuf bêjim rojek ji roja. Ya. Ferm, kerem. Rojek ji roja te soz min re da Rojek Newrozê te bû me mêvan Rojek ji roja te soz min re da Rojek Newrozê te bû me mêvan Dilê bevî ev dev û bêrî Ev dilê bevî ev dev û bêrî Rojek xweş nedî wa keça ciwan ji ber te war sed carî Mevîn nedîbû li ku mevîndar Xeltem derazên evînim jiyan Evîn nedîbû li ku mevîndar Xeltem derazên evînim jiyan Li kes nizane êşa vê canî Li kes nizane êşa vê canî Wa wer min danî ma me birîndar ji ber te aman sed carî aman. Dünya şirin bû bi min avîrdor Yarek min çêbû weke gula sor Dünya şirin bû bi min avîrdor Yarek min çêbû weke gula sor Dil bistirîne destikê xwîne Dil bistirîne destikê xwîne Tu xwe dibîne te kir bi zor Tu xwe dibîne te kir bi zor Wey deng li dinê bi gelekî spas yana hêja. Binebê çilo wilo geşbîn bû. Dilê dilê temaşevana ji te xweş kir û dilê me jî xembarî. Bavê Mizgîn bavê Nisrîn ji xwe em em xistin xembariyek pir giran bû. Gelekî spas ji te re Diyana hêja. Hinek komenta gelî hevala. Salah Abdallah pismamê min hêja Kurdistanî her bijî merheba gelekî spas ji te re merheba ji te re jî. Gulîstan Tahir Gulîstana Zobarî hunermenda me hêja û delal em hêvîdar in ca rokê tu mêvana me be mamosteya hêja. Silav û rêz ji te û mêvanên te re. Silav ji te re jî. Hinek komenta gelî hevala. Bavê Mamoste Simko dibê dibê bedel ma شجعوا بابي نسرين ام تهدوا بديا نسرين خلوه على راحته ما خليناه على راحته خليناه على راحته ابدا. أمسية ممتعة بارك الله بجهودكم. عمران شيخ وسباس شتر بارك الله بك سيدا. ماهر. ماهر إبراهيم دبي ممكن غنية نابة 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 يا؟ تجوي فهم كر برابيجي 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 كرم كي ديانا كرم كي ديانا تخاز بيج باوي نسري يا رد زر المالي لبشتا بجياي يا رد زر المالي أجب يا ريت مرم وأنا كرشافي موالا أجب يا ريت مرم وأنا كرشافي موالا نابه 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 يا بتا نابه أغبتا نابه يا رمن يا بتا نابه أغبتا نابه يا بتا نابه يا نابه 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 أغبتا نابه يا بتا نابه يا رمن أغبتا نابه يا بتا نابه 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 نابه. تقول متى من جاني دلي مشتما ياري تقول متى من جاني دلي مشتما ياري بهنا كل ريحانا بسورة ياري بهنا كل ريحانا بسورة ياري نابه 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 آبتا نابه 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 يا رمن آبتا نابه يا بتا نابه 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 آبتا نابه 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 يا رمن يا بتا نابه آبتا نابه يا بتا نابه. وي دنگ لدنيب ديانا ساعات خوش ساعات خوش ديانا تشبه مبراستي تخوش تو بابي نسرين سوز علي دبي ما مستأنس اف خلق قل قلية تجي يقولك جوان قلك اسباس اشتره عمران شيخو ما مستي مي هيجا ودلال دبي خلقك سركفتيه دستي وساغ ما مستأنس سباس. بالتوفيق ان شاء الله. سيروان سيروان ابراهيم بدسو هسته و ساغن. خوارزي ابراهيم فرمان باب نسرين داني دبيجي مشتاقين باب نسرين ابراهيم فرمان. سرسرا وسرچابا او انا الفيدا جيراني منه ابراهيم فرمان. Silavî ji te re hene. Simko Botanî bêwê Xwedê te biparêze Diyana. Xwedê te jî parêz mamosteyê hêja û delal. Bavê Elend dibê sewt melaikî spas Bavê Elend. Bavê Nisrîn. Te çi ji me re amade kirî em guhdar in bavê Nisrîn fermo. Pêşî silav û rêz ji bo çi kesê li me temaşe dikin û silav ji bo xwişkanê Gulistan Sobarî û hevjînê wê jî mamoste Adil silav ji bo wan. Silavê me ji bo wan. Em navan rêzê hev bikin bêguman wê dûdirêj bibe hema silav ji teva rizma ji çavê teva dikin. Silav ji te jî. Spas. Lê Agê me hazir kirî silav li giyanê miriyê we teva bi, li giyanê diya min bi. Gava koça dawî kir xalê min nivîskar û ristevan Mehmûdê Sebrî wê çaxê li Şamê bû. Piştî çendakê vegeriya bihîst û bilez hat. Bi rastî ew çend rondik barandin, çend hêsir barandin. Lê ev helbest min danî. Diyarî Rehma Xwedê li diya te be, rehma Xwedê lê be û silavê me ji mamoste Mehmûd Sebrî re û hêviya me Xwedayê jorîn wî tenduristiya wî pak bike û temenî dirêj bike. Fermo. İnşallah. Gava rondik, gava rondik di çavan gava rondik di çavên mêrxasan de diçirisin tu tê bîra min dayê. Kilogirî dibim ava hêlê tê bîra min. Piştiyên pûş, nanê tenûrê û kilora pevçûnê bo destmalê çendî caran agirê tifikê gûr dibû. Çi bibêjim dayê, çi bibêjim dayê çi nebêjim li ser wî qelaçî kereng û pîvon berdana bustana terhikên di bin kulînê de, jiyana di nêv ebirûyên bavê min de windayî, hezar pirs û raz û çîrok nayên xwendin. Wê çaxê rojhilat dest pê dikir û li ser erzê lê dihate raxistin. Dengê birûsk û tavan sawa gurê manco çendî caran çendî caran maldarên gund peroşkên me di serdaban de vedişartin çendî caran Ji dara tuwê çivîk tanîne xwar, dîwar, beşt, çira û pelpelûkên bin erdê, dara tuwê kirin êzing û bavê min û bavê min di goristanek bê gor de winda kirin. Li hev pêçan. Li hev pêçan pirsên giran, sar û germ di bêdengiyê de, di bêdengiyê de. Rehma Xwedê li giyanê dayikê be û dest û hestê te sax bin bavê Nisrîn. Sax bin. Bavê Elend dibê dibê Diyana. Xîtam me bû êvar ji Seîd Yûsif rehma Xwedê lê be git te ezber kirbe me ew dibê. Yan jî îca ez dibêjim. Tu azad î, tu bi çi program dawî dikê strana belkî me ji te nexwest, belkî nehat bîra te ana tu dixwazî wê stranê ji temaşevanan re bêjî a ki tu dixwazî. Taleb ev e lê a tu dixwazî bêjî. Kerem. Mamoste Enes wê wê stranekê bêje û di pêre ew xwestekê wê bi cî bîne a bû êvar. Her bijî, her bijî yalla. Em li li hêviya te. Kerem. Kerem. Ev emrê min tev derbas bû bê vê zilma qûdekê dest dikuştim zalim xayîn felekê. Ev emrê min tev derbas bû bê vê zilma qûdekê dest dikuştim zalim xayîn felekê. Her dimeşin ev ferman li peymekê em natirsin ji tank û topê dewletê em natirsin ji tank û topê dewletê. Her dimeşin ev ferman li peymekê em natirsin ji tank û topê dewletê em natirsin ji tank û topê dewletê. Li Îranê, li Iraqê, li Sûriyê, Tirkiyê gelê Kurd xwe bi hev nekin xayîn. Li Îranê, li Iraqê, li Sûriyê, Tirkiyê gelê Kurd xwe bi hev nekin xayîntiyê. Wîn diherike wek ava kaniyê, Kurd gihane wa wê herin pêşiyê, Kurd gihane wa wê herin pêşiyê. Wîn diherike wek ava kaniyê, Kurd gihane wa wê herin pêşiyê, Kurd gihane wa wê herin pêşiyê. Gelkî, gelkî spas. Gelkî spas Diyana hêja. Lawir o dem hennale. Cennetê xunava şêrînê dilên delalê. Par me ava lawiko dem hernanê. Gulbetê xunava şêrînê dilên delalê. Bekir li baba ez xwendime tu xalê. Mazerin bijin silava mazerin Weyla sax Rabbî deng li dinê bê diyana hêja. Bi rastî ev du saet wek du deqa derbas bûn. Bavê Nisrîn bavê Elend dibê Hebîbtî Diyana Mamoste Emran Şêxo dibê deng li dinê bê. Bi rastî komin gelekî gelekî ji we her dua xweş in. Temaşevan tev di û pesindariya we her dua dikin bi gotinê zêrînî. يسعد اوقات كل شكر لديانا وادائها الرائع وسلام خاص لخالي بابي نسرين شوان عزيز دبيجي. قال لك سباس شو تبدار تماشوان يجا بابي نسرين. هل بس داوي تشكي تخوازي بيجي تقول نك تخوازي بيجي بدوده درفت آتي فرمو. Di de xawên bûm hem derwêş û geda ji kesî re serçog nebûm ji bilî Xweda. Min rê qet şaş nekir derfet hatim bi seda. Mixabin, mixabin pêşrew bû zêwan dev ji dozê berda. Yê beredoşî bû rêber û hem jî can feda. Dest û hes sax bin û mixabin û mixabin û sed carî mixabin. Dest û hestê sax bin bavê Nisrîn. Bêj. Di dawiyê de spasî germ ji bo te Gul TV çi karmendê wê çi kesê êgil me temaşe kirin silav û rêz û hurmet ji bo wan teva belkî wilo me nav dorêzî hev nekirin ji ber ku wê demek demekê bixwe ji ber ku dem kurt yanî. Ekîd. Em dibêjin inşaallah wilo me hinek heger me kêf nexiste bi dil de ji ber ku me ew ana wilo divê vexwarina çixareyekê de me ew dîkomantek xwend dibê xwarziya me Dîlan destê xwe danî ser birînê em li biyaniyê xerîbî. بالضبط. Hêviya me ew bû em kêfa we bînin lê her kes tiştê hundirê xwe derdixîne. Çaxê kêfê jî heye û ê serpêhatiya jî heye lê xuyayê rewşa me a taybet a bajarê me wer dixwaze. Zor spas bo we û inşaallah rojê bên wê xweştir û geştir û şeva we bimîne xweş. Gelek gelek spas ser bavê Nisrîn û ev derfeta zêrîn da me û temaşevana bi rastî we dilê me wek te got em hundirê xwe dibêjin. Rojê bê hêviya me Xwedayê jorîn ku rewşa Hesekê xweştir bibe û em we di vê rewşê de bes bibînin. Bi rastî hûn dilê me tev da diêşînin. Lê îca tiştê Xwedê kiriye wê ew bê. Lê li me em dua bikin ji Xweda gê me ji vê rewşê derxe û bi rastî Hesekê ji bajarê Rojavayê Kurdistanê tevdî bêtir teebî, bêtir westandî, bêtir kul dîtin, bêtir der dîtin, tî bû, birçî bû, tank, top, balefir, tu bê çi li Hesekê me dît. Hêviya me ji Xwedê ku hûn ji bin vê tariyê derkevin. Diyana Mamosta Enes Kerem. Ama Kerem ki kerem ki derfet a me û kes dû me tune. Ama çend saniyek yani wek te kerem kir ew bi xweziya berê gotine. Bi xweziya nagihêje bapê keziya û ne jî bilava yanî hey me re dua bike lê lê kar û xebat divê û a herî girîng ji me re gi çi pirsgirêkê hebin çi tiştê ê kevin hebin me re bidihêlekê me re rûpelê ê spî ji berfê spîtir me re wan veke û em destê xwe têxin destê hev de em tiştekî ava bikin ji ev nifşê nûr e û şeva mîn xweş. Her bijî. Xwedê ne wextê em dibên Xwedê Xwedê kar her tiştî bike. Em tiştek dest me tune ji xeynî lavijên ji Xwedê ya Reb tu Kurda bikî yek û tu dijmina ser me vegerîne û tu Kurdistanek serbixwe û azad çêke û Tu me ji bin vê zulm û tariyê derxe. Ê me li me çû wek nifş, ev nifşê nih wek diyana pêşerojek xweş û geş bîn. Spas bavê Nisrînê Delal. Diyana gotina te dawî di programê di bi rastî du saet du demjimêr çûn û 5 deqe bi rastî ez bi xwe pê nehesiyam. Hingî te û bavê Nisrîn we xweş kir, we dilê me xweş kir, we dilê me we em xistin wilo warekî din di wext we zû bihurand. Kerem kê ger tişkî tu bixwazi fermo bike. Sparsiya te û Gul TV dikim ez û xatir ji we dixwazim û çi karmendê heye ez sparsiya wan dikim. Ez ê stranek temaşevanên hêja ez ê stranekê bi dawî bikim û zê xatir ji we dixwazim. Wey her bijî, her bijî, her bijî bi strana Diyana em ê programê xwe bi dawî bikin fermo. Kerem. Pigirê de hatin ji wê de li ba min rûnê ez ketim kêfê de. Pigirê de hatin ji wê de li ba min rûnê ez ketim kêfê de. Sibe û êvare dike haware babûye bare ew ketiye rê de. Sibe û êvare dike haware babûye mare ew ketiye rê de. Ez dil mezinim, ez wek hisinim, em ber disekinim ji îro pê ve. Ez dil mezinim, ez wek hisinim, em ber disekinim ji îro pê ve. O fikirê de hatin ji wê de, lê ba min rûnê em ketin kêfê de. O fikirê de hatin ji wê de, lê ba min rûnê em ketin kêfê de. Wey deng li dinê be Diyana hêja û delal. Pêşerojek nêzîk inşallah em ê te bibîn ser ekranî mezin, ser ekranî Kurdê bi rûmet derfetek xweş bidin te û helbestvan û hunermendê Hesekê ez dibê belkî wê bêtexsîrî bin ji bo te tev di bê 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 rêzkirina nav lê wekî Masûmê Şikakî silavên jêr hene taybet bi rastî zilamekî hunermendekî dilsozê dilsojê wekî li dû te yê wê te pêşxê û tu jî maşa Allah taqa te wilo wilo tu geşbînê tu bi xurtî tu hatî hunera Kurdî tê bibi stêrkek ez wek ana li te dinerim diyana wê pêşerojek nêzîk nêzîk em ê diyana bibînin wek hunermendek Kurd bi nav û deng li ser ekranên herî mezin. Gelek. Spas ji we û temaşevana tev darê me ev xelek bi hev re borand. Ez bi hêvî me me hinek xweşî xisti bi dilê temaşevana û wê bimîne wek di program de dimîne kesê lê temaşe bike û temaşe dikin û pê dilxweş û şa dibin. Gelekî gelekî spas ji her du mêvanên me hêja û rêzdar mamoste Mişel Osman bavê Nesrîn û mamosteya me hêja û delal Diyana Hesarî bi hêviya rojên xweş û geş ji we û ji xelkê me Hesekê bi taybet yek bi yek re silav û rêz ji we re û ji temaşevana re heta xeleka bê hûn em û hûn ta şemiya bê ji ber program bûye roja şemiyê wek îro di heman wextê de şeva we tev da bimîn xweş rêz û silav ji we tev da re. Spas ji bo we jî û ji bo hemû temaşevana û hema înşallah ez bêjim enternet baş bû vê şevê. Gelekî baş bû bi rastî enterneta te ji xwe ji xwe te ereb dibê beyazit he gelkî gelkî raî bû wek tu li Ewropayê maşallah. Silav û rêz dubare ji we re. Her kesî re vekirî ji bo vî programî. Her bijî eva jî nameyek ji xelkê me Hesekê re, xelkê me Hesekê mamosteyê me hêja hunermend be, helbestvan be. Ger hûn bûn mêvanê xelekê mala bavê Nisrîn bi rastî net xelekê dey mala wî vekiriyê bi roj û şev gelkî spas bavê Nisrîn. Silavê me ji mamoste Emranê Menteş re wî jî wek amadekar westiya ta ev xelek bi cî bû û silavê me her wiha ne silav spasî ji amadekariyên van xeleka bi rastî diwestin bavê Elend, Rawen û temaşevan yek bi yek spasî digihê we şeva we tev da bimîn xweş ta şemiya bê di xêr û xweşiyê de bimînin.